Timor-Leste no Brunei Darussalam hametin relasaun bilaterál liuhusi setór estratéjiku sira. Timor-Leste no Brunei Darussalam kontinua reforsa relasaun liuhusi setór estratéjiku sira, mak hanesan setór ekonomia, infraestrutura, kapasitasaun rekursu umanu no mós apoiu Timor-Leste hodi lidera Simeira ASEAN iha tinan 2029. Iha reuniaun bilaterál entre Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Timor-Leste no Ministru Negósiu Estranjeiru segundu Brunei Darussalam ne'ebé hala'o iha kuarta ne'e, governante na'in-rua ko'alia mós kona-ba mekanizmu koordenasaun entre nasaun rua hodi haree ba prioridade ne'ebé sei estabelese. Ita simu ita-nia bainaka, Ministru Negósius Estranjeirus segundu husi Brunei Darussalam, ita-nia Señór Ministru Haji Erywan, ne'ebé ke mai vizita ita ofisialmente Timor-Leste. Iha primeira vizita nu'udar Ministru Negósius Estranjeirus ba ASEAN, depois de Timor-Leste ofisialmente sai membru plenu ba ASEAN iha outubru tinan kotuk. Vizita ne'e nia objetivu atu konsolida parcerias bilaterais estratégicas entre Estadus membrus rua, Timor-Leste ho Brunei, liuliu ba área sira ligadu ba kooperasaun ekonómika, infraestrutura, konektividade, kapasitasaun rekursus umanus i mós apoiu ba Timor-Leste nia futura prezidénsia ba ASEAN ne'ebé ke sei akontese iha 2029. Ida-ne'e maka Señór Ministru mai iha ne'e atu demonstra, manifesta vontade no apoiu ne'ebé ke husi governu ka husi Brunei nian mai ita, husi Majestade Sultan no povu Brunei mai reprezenta husi Señór Ministru. Ohin mós hato'o sira-nia kumprimentu ba ita-nia Prezidente da Repúblika, ita-nia Primeiru-Ministru, i espresa vontade di'ak entre Timor-Leste ho Brunei atu koopera. Asuntu prinsipál ida mak sei estabelese mekanizmu de koordenasaun bilaterál entre país rua ne'e atu haree teknikamente prioridades ba área saida atu bele kooperasaun ne'e entre nivel tékniku sira diskute, depois rekomenda ba desizoens estratéjikas entre governu rua ne'e atu bele ezekuta, liuliu kona-ba kooperasaun bilaterál país rua, Timor-Leste ho Brunei em particular. Aleinde ne'e, Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun segundu Brunei Darussalam destaka importánsia husi reuniaun ne'e hodi diskute kona-ba kooperasaun bilaterál no mós ko'alia kona-ba kooperasaun rejionál iha ne'ebé rai rua pertense ba. Minister of Foreign Affairs and Cooperation of Timor-Leste. Good afternoon, everybody. I would just like to, I would say I understand some of what my friend was saying and agree with him, I think, fully. This is my first official visit to Timor-Leste, the first by an ASEAN foreign minister after Timor-Leste's accession into ASEAN in Kuala Lumpur summit last year. So it's an auspicious meeting where we not just talked about our regional cooperation, and we also talked about our bilateral cooperation, which has long been standing. That we talked about, of course, in order to build up our bilateral cooperation, there is a need for us to have a platform where we can both sides can discuss. And this is what, as His Excellency Bendito was saying, the bilateral consultation mechanism. This will then build areas of interest such as economics, political, even people to people. So this is a good start for the meeting. Our relationship between Brunei and Timor-Leste is very, very close. His Majesty came for a state visit 2 years ago now. And also the President has been to Brunei the year before His Majesty came. So I think this visit not only marks the good close relationship between our two countries, but also between myself and His Excellency Bendito. Thank you. Di'ak, obrigadu barak. Rekorda katak Timor-Leste no Brunei Darussalam hahú estabelese relasaun diplomátiku sira iha tinan 2002, hafoin Timor-Leste restaura nia independénsia. Ekipa kobertura, GMN.